Etu khan sabi, etu khan bi kati kena eni philai dise. Aro tate sabi, tate la ekta box thaki na etu, etu bi kati kena uthai kena ena lui jaise. Aro takhan olta. Hello once again, good morning everyone, dear my family members. Welcome back to my another video here. Aji bi, jokali bi moi update kurise video ekta, aro aji morning bi update kuri ase. Etu tu hoile ekdam public moi khan awareness hobole nimite etu video banai ase, etu message patai ase. Kile mane chor manu khan toh group banai kena enaka berai ase, aro tai khan toh hoile chor kura toh hoile tai khan ekdam technique pra tai khan chor kuri ase. Kile technique ase, kuntu technique ase koile tai khan medicine use kuri ase. Dawai use kuri kena manu khan sob ke bagra banai di kena rati te ahi kena tai khan ekdam deeply ghumabole nimite etu medicine, etu dawai tu use kuri ase. Etu karne Dimapur te ajikali ghor sor bi pura bhangai di ase, moikhan dikhai dibo ki hoise koi kena. Aro phone khan bi chor hoise, jokali bi moi update kurise. Etu karne ekdam hushiar kuribole laga ajikali eneka hoi jaise Dimapur te. To ekdam mama suku pra dikha laga aro tai khan ke eneka berai kena ahi kena sob colony te Dimapur te kuntu jaga te ase tai khan eneka group banai kena tai khan ekdam alag alag jaga te eneka berai ase koina etu janai dise. Etu moi pra koa toh hoile ekdam dikha pra koise, apni khan eni lightly eni bhabna nukuri kena ekdam serious pra lui kena moi awareness hosa la bi mon tu hoile kiba aram thakibo lage. Kile mane chor manu khan tu bishi chalak ase. Aru tai khan ketia rati te ahibo na din te ahibo najane. Etu khan rati te, specially rati te ghumai ja time te saman khan bahar te narakhibi. Aro yate guru khan thaki ase, tate guru khan bandi rakha time te etu rusi khan bi kati di kena etu guru la aro saman khan uthai kena yate eneka bi dikhi ase. To moikhan para dikhai dibo ki hoise koina. Etu para family members khan aro kiman viewers khan ase, etu video tu hoile khali hunai nuhuni kena etu tu hoile ghuri kena jabole laga etu message pathai di ase. Yate Dimapur te bishi la ghor te phone chor hoi jaise aro poisa khan eneka alag alag ena hoi jaise. Ki jani last etu manu ke bi attack kuribole chance ase. Etu group tu koina etu janai di ase. To saha manu khan apna etu video tu sob jaga te share kuri dibi. Kile mane public moi khan sob manu aware thakibole nimite, ekdam hushiar thakibole nimite, moi khan laga saman nohoile kiba ekta nahoa time te moi khan ekdam tayari hoshiar kurina thakibo koina etu message pathai di ase. Aru tate ki hoise, aru aji bi aru ki hoise, moi etu takhan ke etu video olop dikhai di ase. Phone chor hoi jaise, aru poisa khan eneka alag alag ena hoi jaise. Ki jani last etu manu ke bi attack kuribole chance ase. Etu group tu koina etu janai di ase. To saha manu khan apna etu video tu sob jaga te share kuri dibi. Kile mane public moi khan sob manu aware thakibole nimite, ekdam hushiar thakibole nimite, moi khan laga saman nohoile kiba ekta nahoa time te moi khan ekdam tayari hoshiar kurina thakibo koina etu message pathai di ase. Aru tate ki hoise, aru aji bi aru ki hoise, moi etu takhan ke etu video olop dikhai di ase. Aru tate sabi family members, guru yate eneka bandi rakhi ase, ahibi yate. Etu cameraman osor te, yate, yate. Sabi etu rusi. Takhan yate aha time te etu katise rusi, sabi na. Etu kati kena chari dise rati te. Hoile bi guru tu yate pere na thaki dise. Aru etu khan sabi. Etu khan sabi. Etu khan bi kati kena eni philai dise. Aru tate sabi. Tate la ekta box thaki na etu. Etu bi kati kena uthai kena ena lui jaise. Aru takhan ulta pulta sob ena kuri dise. Etu hoile bishi hushiar kuribole eneka lagi ase moi khan public khan, specially Dimapur te. Aru kun tu, kun manu group ase, tai khan ke tu dhurile bhal ase na, bishi aro bos biya biya hoi kena naja khan te tai khan ke dhuri kena phat tai la group tu le ena dhuri na rakhile bhal ase koina etu bi jane. Etu rusi ena kati dise sabi, guru tu ena thakisile yate kati kena tahan pherai dise, hoile bi guru tu yate ena pherai thaki dise. Aru ghor tu etu ase, etu hoile tate la family members khan aru tai la ghor malik ke tu kotha kobole koise hoile bi tai khan para ekdam video te comfort nai bishi, etu karne tai khan olop sorom lagi ase. Etu para tai khan tu kotha kobo para nai. Etu karne all my family members aru viewers khan ekdam etu video tu lightly bhabna nokuribi, hoile moikhan sob toh hoile hushiar kuribo aru moikhan awareness thakibo lage. Kile mane ajikali Dimapur te bishi group banai kena chor manu khan bishi olai ase aru tate tai khan etu group manu khan toh medicine use kuri ase. Kile mane rati te ahi kena sob manu ke kiba ko bagra bagra kuri jai nisna na, ekdam sense te nathaka nisna, eneka deeply ghumai jai kena, tate khumai na thaka time te takhan para medicine use kuri kena enika chor khan kuri ase de, saman khan uthai ase de koina etu message to sob manu ke pathai di ase. To etu video age te koa nisna share kuri dibi aro sob jaga te awareness thakibole nimite etu message pathai di ase. Thank you for watching this video.